Nyabete Mono Muyae Nyabete Mono Moitonga Nyabete Mangadae Kami siri rane yang. Mau tanya tahu gimana? Ya mtoto yangu tavi. Njeno muntu kini no moro baba. Nkaewa masaro chinjara cyaba chinjara antu kichisaragire nkaewa ngari. Buno bosaro. Limo komeni abana masaro yeli umonu njengo menu we yeme pieces. Igonje no muntu ntari kokoseka. Njene boys yetekulira njo kemolero. Aye boys. Ngorocha soboro kibo boerete. No bwana bachakire. Njabano na bakomuganga international. Otigo bose stingo goteche de kebe national ko alri gochia. Tori koraligo you are mine. You are mine property to keep. Mine and mine alone. O ko manga nchenge munte simba. To kwa ro menyoro sana yakole simba ngyo menyerete nabantu. Simba nyene. Ena bana enganga bune simba kwate imana. Tinko iunga no mowa to mokungwa ne wana nende nkali na ubaya. Bana ngo korabi ngo tino marnya kebona uko barabi. Egento bucheti no bosensi, egento bucheti no bosensi. Segi nanya gotiga nyumba, ngo changa mukere chingumi iga ngo kunerie binto iga. Oko muamati bunege yange yobegete. To basa komburinge rio bosensi koruga iga. Inje mobisa. Aye. Inje nkoro ayegwero ke simba. Lion. Inje ngunga king mobisa the king. Kwebira ngana taiti magambi yako ebiboko. Tigana ni chindaru chini na worondi ataka. Na banya nge. Tari ntukena na cyane. Aye. Ndo chaka gupima. Tindi mwana. Usokora sinyenje bago chapa bankoko tigiga nyumba kwara no mwana ndi. Onjomba. Mimi si mtoto. Ngyo tabera friend onte usoka nyombe pepo no kwenda kwapanga isiga bunjira kogo cha nyomba kwa kogo cha I think kogo chiki ga minto kwa chaka kondoka baby to ete irabu ustora manya bwanja ni miskam Anjam asa yonsi ipyo kwela saka yarwe ono kwa ngimo kiroko mboringa yarwe ore business gase yanto kwa understand singe jonje igasingo kana nako tebi gasiko nyembisinde ne paka yani isimegase ngagwakera igasi yandiri ko ngarau nombono kindega iga bado yani yonda ki mistake lakini sengenjo ya namigere sengenjo ya namigere nako tena kinimbwate nchirango kole mtu byana alafu nulega iga bono kwacha konchame na ngoleki nanchole Yunga te yonjo. Wacha konte mangano sinu musiko na kanyolte. Uri tu akolta mangano nere. Endo mori. Nende yugu tiango te irero. Iga minto tori. Ikokora yona makoso na akona chamino. Nyamaza nyonge. Ochore binto mbibere. Mambo ni mawili. Onyanya ngaro uchiro bongo endo mtafute. Nende manya. Amangana na abere. Nende tanya gochiana. Kama umeamua kukua busy na kazi yako, kenda okori. Nende onye hutete kuba busy na nje, ondiye. No iwete. Kono mbuto kyo kwa kinyoko. Ome tari bansora nyoro monta ko chemwabu monyaro ko kunya ko murigirio ko komne bindo ko karagai. Arafu na chire gaiga okongiri nje muneke ngwerere ikyo tanya gukora pigo mubwa woche thini kwanywerera matega iga ebi bitanya gukora pigo cyo mundu musajori ufikire no mukungwa ya njam na njama ngumuboli nya kongusa na naigo yabona. Okay. Era tamai the story ende on siguro ya nyabetu. Na mai tene kira sire tene era balengene. Ona ngimotare ko era sariri ndi mapema motebere igana. Tomanye ngai to gochake.
mwana okora ebintu iga rokari basi bono gwachaga iga nchikori mama mino sine kiwa Magaki magambi nontebigo. Nakubulira iswali gwachaga ndigi mama mino gusindigi nyabete Ntembo sintegete. Kini gaki bana barero enyaruka ya mino nerene nasuwe umuntu nyomiro maite na momori gikende ngiyo murakona uyo nyomiro bontai buna ai gwata gite konyomu bonda konyomwa ende bwa munge gochanda bible monga baya bible stress bono mabu isonga iri kumnyoki mama mini kuba mnyoki isingi njo ya magosa ino mwa bana baisi mugo tuli ngi mutali gutulira bono ankena ankyo ekina no abana aba baise ka ngengo tana susa mobisa na banga talio ne batali ngomogambi injibye kamo bisanda go tiringa ene gichunia zeni ngo go chiese bintu bako okopi to basa go njeso to jinjare jokata bula matansuru bono no juro jese ese ki ko ko monto tikete se kinyomba ngara koraria sora aranga kingojo onkoreria saye mobisa ngoge ke mundo style kyo owe na ko bori mina risiko nga style kyo we topu ndoje bano ramo kweli okori na ndeza ngapi ote dotinde ko naro nacha ngimoke ngiki akoreto oimo kokoreki mobisa kwanya kwa kuno makungo tari moirio ke munda yangu akenere tetinde tukobeka kobe kuchera na obone mejano bwate ngisai mobisa kwanya kwa chiasi ngundi cho makungo ngeo koriba nya sore ngo kobumbisa Mama, lakini mobisa mmoja ndio huata. Kokuata. Mobisa tigana mama chia sawa hata yangu. Aye, ella sore bono wacha konyo. Kokuaka bobe ndi angani ngama kungu te yoko nyoma ngaki na moyo. Kokuaka bakangu hata. Kai, ngeo kori. Aye. Bwana kwa kundi boli yo makungu oranga kuri kumubeka gusi. Kokuaka. Ebina bibi akoreta. Ebina bibi akoreta. Kwangere kwa bana ngapa kwende bwata magana. Inte ke tikobe kuchera. No nyiwete. Ngokoraga inje. Rusia kwa kwati mpaka bakangurutese. Aye. Ngai ni ande na waka babe. Musa Rusia rongin Rusia saturwa. O Rusia sati inda kibono insa tiobege. Na gota inga Rusia rongin. Ebi subai vi arrest ni pisio vegete bio conte. Yanjama diango nyoriga. Neba no bwanje ni ubonga rwaneti. Gocha sole. Weka bure wabo bonga naiga baba. Muntu isaba maboko. Ebi kwa nkoleire lero. Iga minonde. Ande bono mbuya yatoketa yo gutagwakire simi. Yo gutakwinyora. Bona arule sura yao. Bona likwaro kiri chinjara chiao kabisa iga na ngwenge muntu. Ikina kinachiko gundwa njamo. Nona ngo choko nyoma asite tongo chakwirana. Ebintu kwankoleire ga kesa nkwanya nkora. Neba na promise na kwata na ki ninjengo akachire chikoroba. Ninjengo golera ndele. Ninjengo ile mubogani omonene gorogali ogoragire. No yaba kanyati ndachikirani. Nchama ngwanga nkoleire bikwankoleire. Tari mangana. Tindu pasi changereire ga Ai. Mfano utokunyeta ni ga Amuna bona utokunyeta.